Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asca kellini ma bacay, cabaka halilnani. Waysa, an fafkaacayay, cundaaniti wazaarat malaakalluku. Asca kumu be gumcatah, yamaate gumcatah, gaxnu aynahita wagitne, takkeki, caleek xallek obe loonu, xallek abce loonu, abca fan, cale fan abce loonu, abcaak wadir kaha gaxnanaha, bisti asca ku gitak sugnimi, tokkelinki, takkelleni, Korneli, waysa, chef de corps Riyaaday, président du conseil régionalay, sport fakkaadu ne itahtan, socoltinki ne lukanuku, wo tiya araxat sene, bexisne, ummata kinnaamaha, inki yamaate gumcataha nek raaciwaanah, a geroy akkel bexisayne, wagar ilmu gaacisaynehi, inki yaxdurenimi, shicbili, waysa, ayuntalinki haytil cidnah, ne daxilki, ah naharsi geroy, naharsi marshiyabnu aynay. Abcaka, Illaah inu aynama, adde ilo barikey, xalle xuli kala, Illaah inu aynaka, da xalle dacar gufe kala, yan dacar alhenno, tu astay, tokkeli calaamata, asca sele, wagari numma helle seexeni, helle bexiseni yan rikekinniku, woho naharsi astakkelehi, nammaha kaadu kahitennaha, kulli sanata, abunayna tan geroy, tokkeli ummata kaar xuskunennaha, inki nek raaciwaytanaha, waysa wagar ilmu gaacisehni yan gerohu, inkihi yaxdurenimi inna. Dibitiyatne lukteni, nanu kaadu arakakayaka kulli keki, ummatni kitemi hedde axdurennu yeni, idu Allah bahaanamay, cundaanitay, say marak inkihi axdurennu, ne maxbinna yanami yeni, wo mara nuktube, raceye rakakehi maraka, berfiyatay, président du conseil régional tekkeki, cundaanita tekkeki, waysa gero farah yamaray, waysa sport gero kahbanmay, tu sport yaka, daxtarite kaha dexitennaha, gero maggon geranuma, numa caafiyataha kaddan dextatiyay. Nanu kaadu wagritiyata, asca ku dukun arxen. Cusba sanat kaadu, elle wilaya rikili, ummata kinkihi, muslimiin, ummata kinkihi innamaha, sanat siin yamcayna, waysa wagri sanat yakayna, ummat amaanay, saah inki helle dintak duuca keni habna, salaamatanna inki ummatakay, wadaacatanna.